Betemu baru kitai enggau aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja ba channel Panggau Libau. Okey, nyadi kitai bisi cerita pandak ditusi ke madik kitai au ke benama Grace. Um iya tu tadi enda ingat madah ke aku nama tajuk tu tanda ngawa lo aku nusi kitai isi cerita iya. Cherita tu bekaul enggau siti cherita antu ke dikumbai kitai Indu Antu Kulir. Au. Ke kala nyadi ba rumah indai iya suba. Maya nya indai agi dara maya umur uhh 16 taun baka nya meh tadi au. Uhh kira ke taun 19. 70-an suba nya agi lama nya. Nyadi laban suba ka uhh dunya agi semak antu apan nama semua da wai macam macam utai tau nyadi tadi au utai ke nadai tau bisi utai nya ti tau nyelai penema semua. Nyadi bisi siku indu, indu dara ba rumah panjai nya tadi iya endang sigi anak asi tuai rumah nya. Iya siku-siku ja anak uhh anak umbung tuai rumah nya tadi. uhh Indu nya ke benama Bungai. Umur indu nya kira iya sigi udah tau iya belaki bendar jelan iya dara deh sigi lanjau amai amai. Nyadi enda mukai mukai anak umbung tadi wai tang ngandung ah. Au mayuh ngandung tadi puas meh orang nanya sapa laki ke enggau iya begulai sapa empu anak dalam perut iya nya sapa ke ngayap iya kiya penama semua. Tang laban ke bungai tu tadi sigi nadai kala bepangan laban deh sigi tanah umbung nadai kala pansut penama semua nadai kala begulai enggau laki deh ngayap nya orang enda ulih ke bilik ke laban terit iya empu kati nya uhh pagar rumah terit penama semua dinding penama semua deh wai. Uhh mua sida ke nanya tanya apai tanya indai tadi iya jaku sigi nadai berubah sigi madah ka diri empu nadai laki enda nemu sapa laki tubuh te beranak pia ku iya nyadi orang nadai pechaya laban ti nadai laki ngayap tauka bepangan enggau iya baka ni ke ulih ngandung ke nya tadi au tang iya tadi sigi mati mati madah kediri nadai kala ditegu orang laki pia ka penyelai tadi tu wai. Nyadi kai riran ga apai ngindai enti sida iya serumah enti ukai sida serumah nya tadi orang bukai. Enda patut laban jauh endar ga orang menua bukai hari kiya narai ketegal ka ngayap inya nyau sampai seminggu sebulan bejalai kaki kiya pia pikir ne au. Nyadi enti ba rumah panjai sida iya dia laban kena panjai deh mina 18 pintu aja da wai enti ditemu ngaga ulah penyai sigi temu nya tadi nadai nadai alai dikelalai enti uhh bisi ngaga pengawa nyelai. Nya nya tadi au tang nya meh tadi laban ke nadai kala meda bungai tu bepangan ngan orang da wai. uhh Dipandak kitai jerita nyadi datai meh hari maya bungai tu beranak maya nya kira ke pukul satu setengah lemai au tengah hari meh nya ba daun tu lemai tengah hari. Nyadi bungai tu tadi wai bendar amai ka beranak wai au orang perlu begau bala indu tadi bala bidan perlu begau mantu bungai tu beranak. Teran kena alah tadi wai teran kena alah tadi ngai pansut pansut anak tadi wai bisi sekeda ngumbai nya melintang bisi sekeda ngumbai nya tadi bedau ka beranak apan nama semua meh tadi au nyu rerauh betudah nya tadi tu wai ka neran beranak tang lalu ngai pansut pansut tang penyelai iya maya nya ditusi ke indai Grace tu tadi ba ketu iya indu enti beranak nyerauh. Tang bungai maya nya enda nyerauh. Iya nyu tadi wai enti sebut kitai jaku Melayu wai nyu mengilai. Jaku kitai Iban nyu sentai ngelai munyi ku tadi uhh kati nya ketawa apan nama semua tadi wai. Orang ke nyaga orang ke bala bini bidan nya tadi tu wai nyu mela perening pangan diri meda bungai tadi nyu leke leke. Au pa nama semua tadi. Nyu baka munyi indu antu kulir ketawa nya. Nyadi sida ke indu enggau ngetan tadi bela nya bela berunding sereta iran ati laban tambah mega anak dalam perut bungai nya enda temu sapa empu dah agi maya ke beranak tadi nyu sentai ngelai baka nya munyi nya ketawa tadi apan nama semua. Em ukai siku dua ngetan ke iya laban ke dipasung orang nya teh laban ke bungai tu tadi deka angkat deka nerekam orang ngelaban orang tadi ke nya nya tadi au uhh jari kaki tadi sampai ngedua sampai ngetiga. Ninggang duduk ba kati nama nya jari kaki tadi tu ai. Makin dipasung makin bendar agi engkuda engkasak bungai nya tadi. Tang penyelai endo bungai tu dua ai kukut jari iya wai majak panjai sepanjai. Au maya orang ngenan tadi kukut kaki baka nya buk majak panjai sepanjai mata nyemelut nyuai. Au bisi bala sekeda tadi enggau ngetan ke bungai tadi wai nyu abih rajai kena keramak bungai tadi wai. Ni ke sentai ngalai ketawa penemu semua ni mega iya nya tadi nyu kuda kasak penemu semua ni mega dalam masa yang sama iya neran ke anak tadi tang ai bansa pansut neh. Au ninga munyi nya tadi sida ke laki-laki ke ba ruai asuh masuk ke bilik magang bala nembiak asuh masuk ke bilik magang. Lalu sida laban ku sida iya madah endu bungai deka bebali nyadi antu kulir. Oh nama sida ke laki-laki dasuh bini sida tadi ngena kain bini iya au ngai ke tulih ngai ke tangkap kati nama nya ngai ke uhh bungai tadi pemeh udah bali lepas lagi nyadi antu kulir lagi. Gaya orang lelaki sebelah ruai nya kita enti meda nya ngena kain nya tadi temu iya indu ne tadi baka nya ke nya tadi au. Bepun ari pukul satu setengah tengah hari bungai ke ka beranak nak nyadi nyadi ne tadi uhh nama deh lemai nya eh malam nya bungai nya mati. Tang mati empai ngadaka anak nya wai mati enggau anak anak dalam perut nya tadi. Oh nama da anak ai mati bungai pan mati. Pengelelak bala ke masung tanah nanya ke agi wai. Nyu setengah hari manah ari tengah hari nyentuk ke malam masung tadi. Nama deh udah meh parai tadi tu wai bangkai ning bungai sengai baka ngelama tu. Mayuh utai nyadi weh meh nyengai ka ba kati nya bangkai nya bungai tadi. Kukut iya wai nemu panjai au papal indai iya panjai ga baru tadi nya emm. Meda nya baka nya tadi kukut jari kukut kaki tadi pen lalu dibalut ke orang ngena kati ne ngena tong sabang nemu kita tong sabang ka aku tu ai bisi sekeda nemu bisi sekeda enda nemu tau lalu bisi dibacha bacha ke orang ke nemu macha utai nya dia meh tadi tong sabang nya tadi tu ai. Bungkus ngena nya jari uhh bungai tadi awak ke badu keti ne nya tumbuh agi amat badu ga weh pengudah dibungkus ngena nya tadi bisa ga penemu nya dia tu ai. Emm malam sida nyenggai bungai tadi tu ai dia meh sida iya ninga baru rumah din wai. Baka ke bisi orang ngirit buluh ha belanda kiba belanda kanan tadi belanda ngelingi rumah panjai meh nya tadi wai munyi orang ngirit buluh tadi. Nadai badu badu munyi nya nyentuk ke reti anu nya bungai nya ditumbak ke amba nyentuk ke bungai nya dianjung ke pendam hari ketiga nya. Selalu iya enti orang dianjung ke pendam sigi ngelinting bedau matahari niki lama kebuah laban enggai ke ninga munyi burung jai. Au tang enggau enu bungai tu tebalit. Orang ke nganjung ke pendam nya kedi tengah hari raya. Au kubur tadi wai jauh kubur ari kubur orang bukai wai enda begulai enggau orang bukai semenua dia. Em laban pendam iya tadi dikumbai orang pendam ali. Nama kebuah orang jauh nganjung iya tadi tu wai munyi munyi ku aku tadi laban iya ke mati beranak tau kumbai ngampang penama semua nyadi tanah ke endur pendam tadi enda tau diindik penama semua agi. Kedua, sida iya ngai nganjung bungai nya malam ngai ke kaban-kaban bungai nya lagi nyu terebai sebelah nya lagi nangkap orang ke laki ke ngesan tubung nya manah nganjung tengah hari pia ku nya tadi wai. Aaa udah tembu bungai tumbak malam tadi indai mimpi enggau bungai madah kediri nyadi antu kulir. Enti nitih ke penemu orang suba. Enti indu ke parai nyadi antu kulir laki ke ngandung ke iya nya tadi ke empu anak dalam perut ne tadi pen sama mega deka diambi iya pulai. Tang ba rumah panjai sida iya nya nadai ga bala bujang bujang dia mati tauka dambi tauka kati meh nya dambi bungai enda wai. Aaa hari nya tadi meh aaa apai enggau indai bungai nemu. uhh sida laki serumah nya nadai beduan nadai negu anak iya suba lalu ukai mega nyadi apai ngagai anak ba perut bungai nya. Dalam mimpi nya bungai madah agi indai iya. Iya nya tadi laban ke ngandung nadai apai penama semua. Apai anak dalam perut iya nya iya nya antu. Au. Bungai empu enda nemu semadi bungai nyudah mati baru bungai betemu enggau laki iya baru bungai begulai enggau anak iya. Ke nya tadi dalam mimpi sebedau indai iya dani sempat ga Keti menya bungai ngayan ke mua laki iya ngayan ke mua anak iya tadi indu anak iya wai weh manah amai keti. Nama ne pengudah tadi dani mbi indai bungai tadi tu wai iya perlu nusi ngagai laki iya. Iya mega nusi ngagai sida serumah penama semua nya tadi nya. Ke nya nya tadi wai pandak cerita kita sekali tu wai enda panjai tu wai emm. Mega ku neka tu dulu manah meh cerita ti sekali tu dikongsi ke madik kitai benama Grace. Enti kita bisi cerita bukai enti kita ke bukai nya bisi cerita ka tusi baka madik Grace tu whatsapp aku aja au nombor telefon ku bisi ba baruh description dia ambi ja lagi ok. Nya ja kenang kitai ke sekali tu inya ari aku nya Bujang Rip Panggau Libau inya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua siga semak selalu support channel tu. Bye bye.